Monsieur Miscardi, vous avez un match. Allez. Eh oui. Non, mais je vais tout faire. Je suis désolé si je regarde la carte. Il a pas entendu. Il n'a pas besoin de toi, Dick Rivière. Je ne le ferai pas. Ouais, Dick Rivière. Faire tout seul. Il a le talent. On voulait qu'il ne fera pas de fait. Dick Rivière, t'as pas besoin de lui. Dans ces cas-là, la bête avec 75% 1 kilo. L'homme qui va peut-être sauver Dick Rivière par sa brutalité, sa violence, c'est un épaisseur. Brockmann. Comment il a fait pour Et pour faire face à cette équipe, je vais rappeler l'homme qui veut plus qu'il ne marche. Spike. Qui se mettent à jouer à Shifumi pour savoir qui va rentrer en premier. Moi je joue pas, je me casse. T'inquiète. L'équipe toujours aussi volontaire qui refuse l'affrontement contre picoltrop, sûrement encore une fois par peur.
aussitôt. On joue sur l'articulation du coude et de l'épaule. Picoltrop, qui roule comme un taureau. Lui qui pique comme une aragne. Encore une fois une prise à l'écart de Chris Brockmann qui s'en sort avec des coups abdominaux. On envoie picoltrop. Et c'est picoltrop qui l'a dessus. Et les arguments de Rivière, il l'a tapé. On a l'impression d'être en internet. Alors comme écoute, bien intérêt, c'est ta taille. On envoie dans les corps. C'est un smash renversant d'équipe. Seulement 0,5. Sacré descente du coude. Intervention illégale de l'écrivière. Oh, illégal, ça va. Et là, un décollage. C'est parti. Seulement un. Monsieur l'arbitre qui n'est même pas capable de compter. Tentative de gagner. Deuxième. C'est quoi cette spontanéité? Qui interrompt le décompte. Monsieur l'arbitre. L'arbitre qui voit le tag, mais pas le toit. Nous n'avons pas un arbitre en carton, non, il est en papier mâché. Dick Rivière qui se moque de son adversaire. Il vient de prendre des pantalons trop. Spike qui ne doit plus voir très clair. Dick qui annonce le troisième round. C'est un tag entrée de Chris Brockmann. Il rentre tout seul, lui. Non, finalement. C'est Nickel. On peut dire que la fois terminée. Chris Brockmann qui place Spike. Prend les cordes. Allez, dans ta main. Ça fait 3 là. C'est trop gros. On emmène son adversaire dans les cordes. Et on marque de coup de pied. Spike qui va faire un tremblement.
de manière totalement illégale. Après l'arbitre, mange-le. Brockmann, sors le décor. Mange la chose. Alors que la tête de Spike T'es trop fort. est amenée à terre de la mort. Après des stompes violentes, on va mettre Spike dans les corps, on le projette. Est-ce qu'il se classe? Mais cette attaque, malgré le silence entre les criminels, qui harcèle son adversaire de violent coup de poing, on lui enchaîne la gorge, totalement illégale. Réaction bien tardive de monsieur Gilles Claude. Alors que Spike a de grosses difficultés à se relever, il aurait bien besoin de taille avec picoltrop. Violent DDT. 1, 2, 3, c'est bon, c'est gagné. À tomber. 1, 2 et 3. Bon, une fois qu'on va pas lui reprocher qu'il sait pas compter. Allez, faut enchaîner là. Dis, c'est à cause de tes cheveux courts. Est-ce que Spike va être capable de faire le taille? Oui! On élimine Chris Brockmann qui n'a rien à faire sur le ring! On élimine Chris Brockmann de l'équation! T'as pas assez vu. Assez bleu. Par-dessus La troisième corde! Par-dessus la troisième. Non mais il en faut un sur la ligne quand même. Picoltrop qui semble seul sur ce ring. Qui regarde le temps passer. Et qui est celui qui doit peut-être bien l'adversaire. Entre le Chris Brockmann. Un coup de pied à l'abdomen. Picoltrop, il a rien. C'est une souplesse arrière. Est-ce que je pars? Non, non, Picoltrop ne pourra pas. Les 100 kilos de l'adversaire, il peut-être, mais pas les 100. Un violent polissage sur 100 kilos. Picoltrop, se relève. Et close line. Il est en position. C'est prêt pour la soirée. Intervention de l'écrivière. Et l'arbitre n'a rien vu. C'est bien. On met son adversaire dans le coin. On essaye de l'immobiliser. Un peu de silence. Et chop. C'est une belle chop. Entrée de Spike. Tu peux intervenir, j'ai une dérogation. Et c'est parti pour la guitare. C'est à tomber. 1, 2, intervention de l'écrivière. Et Spike qui assène. Un coup directement au visage.
difficilement terminé avec Dich. Non! Retournement de situation! Du